Naaiv buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi yie mbuo daaih taux norm dorngx naaiv ninh mbuo heuc zoux lễ hội Hoa Lan. Yietc zungv meih nyungc biangh, gorngv zunv 100 nyungc biangh yiem naaiv Lai Châu aqv fai se yiem bung mbuo baav bung Việt Nam deic, ninh mbuo kaaix dorh longv zunv daaih naaiv. Ih hnoi naaiv ninh mbuo daaih naaiv maaic, maaic daaih ninh mbuo tengx, gorngv tengx ndau wuov tengx mienh, maaic daaih dorn deix zinh daaih tengx mienh, mienh ziepc mienh fai se mienh ziepc kouv, mbuo dorh daaih tengx nor naaiv yie aengx ziux diqv dien daaih bun mbuo zuangx muoz-doic mbuo mangc oc. Haaix dauh muoz-doic mbuo oix zuqc biangh nyei, mbuo oix zuqc mv buov biangh nyei nor meih mbuo mangc naaiv, naaiv nzueic gorx. Domh zungh naaiv se ninh mbuo heuc zoux naaiv Hoàng Thảo, Hoàng Thảo Chuối Ngọc orqc nor naaiv. Yie mbuo zungv mv nangc hiuv duqv, mv nangc mengh baeqc mv deix biangh ninh mbuo daaih mbuo mv nangc hiuv duqv. Naaiv hiuv dorh zengv mbuo mingh mangc oc. Naaiv zungh naaiv nzueic qiex zungh aqv. Naaiv biangh nzueic gorx. Ih hnoi naaiv maaih mienh camv daic nyei oc. Maaih mienh naaiv sic camv oc. Ga'naaiv nzueic gorx. Sắp rồi em ơi. Anh quay nốt là chục phút. À. Rồi, rồi. Yie mingh sau diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc dongh mbuo biangh naaiv, taux nor naaiv, mv diuh naaiv nzueic gorx. Ga'naaiv nzueic, za'gengh nzueic daic oc. Naaiv maaih camv haic nyei oc. Lan này còn lan mới ghim vào thôi, chưa có rễ bò mọc ra. Naaiv nzueic gorx. Nhìn này, toàn vừa ghim xong thì chả có rễ luôn. Nhìn cành rễ còn nhiều thế. Cái này vừa găm xong cái đinh, cái nhựa còn mới toong luôn. Vừa như vừa ghim hôm qua. Chưa ra cái rễ. Naaiv se la'sic nzueic oc. Ga'naaiv. Mv deix biangh siqv. Dorh zengv meih mbuo mingh mangc yietc nzuonx oc. Ga'naaiv guaix naaiv nzueic gorx. Norm video naaiv yie ziux ca'lengc daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic haaix dauh oix zuqc biangh nyei bun mbuo meih mbuo mangc oc. Ga'naaiv nzueic gorx biangh yaac camv. Naaiv sic nzueic oc muoz-doic, ih hnoi maaih mienh yaac camv. Ga'naaiv. Haaix nyungc biangh zungv maaih nyei. Ga'naaiv naaiv, mv zungh naaiv, biangh nzueic gorx. Dauh zienx bung daaih ziux oc naaiv. Mv deix se maaih, maaih deix maaih taux ziouc baav oc. Maaih deix maaih taux ziouc baav, maaih taux yietc nyic faah ziepc ziouc lorh haic oc. Ga'naaiv nzueic gorx. Za'gengh nzueic duqv kouv dingc oc. Ga'naaiv nzueic gorx. Ga'naaiv nzueic gau. Dauh sieqv naaiv. Cháu xin một kiểu ảnh nhé. Rồi, em cảm ơn chị. Rất đẹp. Quá đẹp. Khá này, nzueic gau. Ov, biangh nzueic haic ov, muoz-doic aac. Ka'ndau naaiv zungh naaiv nzueic gau. Deix naaiv yaac hlo, yaac hlo yaac nzueic. Ga'naaiv nzueic gorngv mienh mbuox. Ndau wuov nzueic gorngv, yie bieqc ndau gu'nyuoz mingh ziux daaih bun meih mbuo yietc zungv mangc. Kangv zungv nzueic gorngv naaiv. Mv zungv za'gengh nzueic dingc aqv. Không thấy được. Không nở người. Không nở người. Đứng ở đây. Naaiv za'gengh nzueic dingc aqv, nzueic dingc nzueic kouv aqv. Camv mienh muoz ninh mbuo yiem baeqc dorngx hlaaix daaih. Ga'naaiv nzueic gorngv. Mv deix naaiv maaih ziouc baav. Haaix nyungc biangh zungv maaih nyei, ga'naaiv nzueic gorngv. Haiz mốc hồng này. Nzueic duqv kouv aqv. Ga'naaiv. Em bảo nó là đây là lịch 9 phân. Em bảo nó là quê hương bảo là mình. Ga'naaiv nzueic gorngv. Long Phạm đấy, thằng ấy là chưa có lịch. Ơ, chưa, tôi quay video. Với lại thằng Trọng đang để ở video đấy, có thể ấn không? Nó rồi, đúng là hôm qua nó vừa chụp. Ga'naaiv nzueic gorngv mienh muoz. Duqv nzunc naaiv, taux ziangh hoc cuotv naaiv. Naaiv ninh mbuo zuangx ziex norm norm ga'naaiv yaac hlo. Ga'naaiv nzueic gorngv. Ga'naaiv biangh, deix biangh se za'gengh nzueic haic oc, nzueic duqv kouv haic oc. Ga'naaiv mienh camv. Aengx cingx ndau daaih ziux zengv cuotv, ziux zengv cuotv bun mbuo mangc. Nor se deix se biangh ziqv. Zungv gaux lorh cuotv lorh. Kaaix naaiv nzueic gorx nzueic duqv kouv. Dangh yie daaih zoux. Đây là cây hoàng nạp. Đấy. Hoa giống hệt nhau. Còn cái người ta trồng nó lộn với nhau, hiểu chưa? Đây, người ta ghi như thế thôi. Còn cái mà hoa nó đen như thế này nó rất khác. Đấy, con điều đó. Ov, nzueic gorx ganh diuh naaiv. Nzuonx naaiv. Nzueic nzengc aqv, nzueic duqv kouv aqv. Đứng ở giữa ấy, đứng ở giữa giải này. Nào, nào tìm chỗ đấy. Kaaix naaiv. Mv zungh zungv nzueic aqv orqc. Nzueic nzengc aqv. Yie daaih nor, mangc gaax naaiv, meih mbuo buatc nzueic gorx. Duqv, mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh mbuo zuangx muoz-doic mbuo mangc norm video. Daaih buatc nzueic nyei nor meih mbuo tengx yie like, share bun caa mienh muoz deix duqv mangc. Laengz zingh camv.